Laho pairing-iring angka pinomparmu. Jadi, ulos on tradisi Batak, kadang-kadang ada orang kata, orang kata, ulos on mangurusi daging. Asa las do dagingmu. Alai mangurusi daging, penting di mata. Atau masih orang Tuhan, saya urusi di mata, asa marlas. Masuk do manjalani hari-hari na pinasahat do Bapak Ibu angka pinompar tadi, ya. Jadi, ulos pasahat ma di tembok on, baen ma musik na hombar tusi. Di ho, ila. Di jabu, terus tu, si kalau na kata hita. Apa, si Pak, apa, kan? Jadi, manang songon dia pe, borungku on. Ingot ma nangkaning tona, poda, firman Tuhan yang telah dikatakan sangat, sangat, sangat mendalam oleh pendeta. Yang ini kuncinya. Anggo portibi on, mura do si. Alai anggo hata ni Debata, hot ro di saleleng ni lelengna. Jadi ini kuncina. Asa boi hot keluarga di hata. Tapi basi nangkaningan janjimuna. Ini pertama ada kalau kurang kata ya. Nah, ini. Janjimuna tadi kira. Molo songon nangkaningan. Molo ma piga hali umur sabulan. Sahali opat bulan. Ndang adong na so adong persoalan kecil di rumah tangga. Alai molo na songon na, agak songon na, turjaha hamu, na tarsurat di akte nikah ni hamu. Hamu i do kuncina. Berarti i jahe, mago do si Boris. Alana si Boris mandube goni ni jolma. I do. Hela ni, hela. Burju ma mangaji kota on. Adong do, tapi do songon na do. Apa mula do? Tok songon i pasti do, gen ni bapana tu boruna do. Yang cuma enak tu mana gila. Jadi ho tu do. Toh. Nangkaning pandita. Aha ma na paling berat di ho? Pijak perasaan, memang i do perasaan do. Alai nangkaning tong do songon na hurang tu hela on. Orang kedua. Ingot ma hata ni pandita. Marhite-hite hata ni Debata. Hata ni Debata do na pinasahat ni pandita do. Antong, kan berjaga dohononku, dohononku ma songon na didok ni na tua-tua. Asa eme sitamba tua, parlinggoman siborok. Debata do sian tua. Luhut ma hamu di panon. Asa juma ni 17, juma ni 18. Manang tu dia ma ho mangalangka. Ulakkon. Juma ni 17 tu juma ni 18. Sude angka hata pasu-pasu paninggalonmuna, ampuonmuna ma antong martonga ni juma. Asa sahat, solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat taulahon. Nangkaningan, atau pasu-pasu, pasu-pasu, pasu-pasu. Joro di Tuhanta, laos taulahon adat Batak na so mararo tu joro di Tuhanta. Atau sahat ma hita gabe, sahat ma tu parhorasan. Mulai do baru. Kami tulis helm. Jadi abang. Tidur bah aja ya udah bah. Tidur aja bang di sini udah. Songon na didok ni Simatondori nangkaning. Nunga godang hamu mangkatai. Mangkatai tu hamu. Sahali dope hita nian pajumpang. Alai tu mangkatai. Songon na didok. Tanda ma tutu hamu na gabe helangku. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan. Siala basana dipatolhas ima si Peri Butarbutar. Nunga jelas do rohangku, amang hela. Manganju ma ho tu borungkon. Mungkin boto ho manang na songon dia parrohaon ni borungkon. Molo tompu on, alai na burju. Jadi songon hata ni pandita nangkaning jamita di gereja. Ima pe on pamuda-muda na masuk na baru hamu. Jadi di ho putri, di ho boru, di ho nongku, tu ho, holan i do. Marsimatua, simatuam. Ndang adong be simatuam doli. Etong antong simatuam boru on, au. Alana on jonok tu simatuam boru. Nang au. Jadi sonari ma hupasahat tu simatuam on. Dengkonon nama inangmu di Medan on. Jelas ma roham ate boru. Hami songon tulo mandar hela tu hela nami on. Ajar-ajari ma borungku dohot helangkon na laho mamangke mandar on. Muan malo ho mangariri pangkataion tu helangkon na laho mamangke mandar on, ate inang. Ima sidohononku, jalo ma amang mandar on. No. Tidak perlu bawa apa-apa. Yang penting kau yang mempergunakan ini. Belikanlah ini, Inang, apa yang kau suka. Iya, ini mati. Saya. Dibagi dapat musik. Satu lima. Satu tujuh. Ima na gabe anggi borun, boru Situmorang. Pos situtu rohana. Apalagi na maranggi boru, na marhaha doli. Ingkon na saling do marsisagaran asa na gabe dapot dohot na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i. Tutu do rohanami, masikerokeroan hamu asa gabe saur matua nang huroan paihutihut. Dison pasahatonnami ma ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos tumpe so dison ma i. Ganjang ma pangarita gabe, ganjang ma pangarita horas. Torop ma pomparanmuna tu angka ari na mangihut i. Ima tutu. Di bagasan tingki on pe, ala haha ni helanami, tapi dua ma tong. Dung sae annon ulaon on, ulaonmuna ma hita, baenonmuna ma sabu-sabu. Sude angka hata pasupasu na pinasahat ni angka haha ni hulahula. Ampu hamu ma i tong sahat martonga ni sahat. Ima tutu. Apalagi na mareda, olo bunian, on akur mate. Di bagasan tingki on pasahatonnami ma hata na saut, torop duri, gabe ni dahulu, hami angka tulangmuna. Molo tung pe nuaeng songon i on, so tung manarita, so tung tutup on, betul deh, Mas. Berbagai dewan istilah. Jadi, situtu rohanami, molo tung pe nuaeng songon i on, asi ma roha ni Tuhanta. Na gabe marpasupasu i parhitean do on. Ulos na sahatonnami. Ulos na ganjang, sitorop rambu. Ganjang antong barita gabe, ganjang barita horas, piga ni hami angka hulahula muna bangga nami. Atau hadukta, pirang dope ate, sosoro kita. Sebuah lah, sudah sosoro, itu lo pun terjadi. Dua kali memang yang kita tahu dulu tadi baru bisa jadi. Sebuah anak kamu, sebuah guru, tanpa ni nama lo. Pas tonga muna metong. Ima tutu. Horas. Ulos sitorop rambu. Molo ulos on na boi do baenonta parsongon on manang nilai alai. Mangkirim ma hamu pasupasu ni Debata marhitehon ulaonta di bagasan sadari on. Tong laho hubereng hami na matua ma borunami. Berhaduka ma i tong. Tong matua ma borunami. Tu angka na mangihuti, batok do di bawah. Ima tutu. Horas. Tangki ma muse inang mudana. Ayo tarsurat. Ina borunami di sopo. Ina manggo. Manatara. Ido ima to. Manatara ima. Jadi mauliate ma di Tuhan i di bagasan tingki on. Amang. Pasahatonnami ma ulos sitorop rambu tu hamu. Margogo ma hamu tu Debata di na laho angka pomparanmuna. Bagasan tingki on pe, pasahatonnami ma pangkataionnami tu Amanta Debata, ulos sitorop rambu, asa nidurung ma tong situma mangihut porapora. Hita on ulaonta di bagasan sadari on, tangkas hamu maduma, tangkas hamu ma. Ima tutu. Ima tutu. Nah. Oke, jarang, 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 pulang ke jarang. Ulos nami. Gabe, Amang, gabe. Gondang na hombar. Pasahaton nami ma ulos on. Partanda, marsidohot do hamu huboan hami di tangiang ni arisanta. Arisan ni Ompu Golang na adong di Kabupaten Dairi. Molo tung pe songon i, sai Tuhan Debata ma na manggohi angka pasupasu. Paima ma gondang na opat tusi. hamu na dua. Alani do pangidoan. Molo di hita hamu na dua i, angkat topeng hamu. Suang songon i ma undangan nami, undangan na dua. Asa tubuan langkat tubuan singkoru ma di dolok ni Purbatua. Sai tubuan boru ma hamu toho, dongan gabe ma i tu saur matua. Pinantikhon pusu ma tu mata ni tapian. Tusi antong mangalangka, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Baen ma musik na hombar. Papa ada pinta cinta, Elena ku dibawa ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh, katakan padanya, aku rindu. Sapele, sapele, ria, ria. Katakan padanya, aku rindu. Oh, cepat pesan. Katakan padanya, aku rindu. Jadi, songon poda do, angka tona ni bapakta, hita do didok. Nah, molo keluarga Kristen, ndang hapus perjalanan hidup. Tetap do adong tantangan hidup. Tetap do pargoluan. Jadi, unang ho anggi. Ala nga sohot do, gabe tenang. Nah, gabe tamba do persoalan hidup. Tamba sian tuangmu, biasa holan. Hami di hadapanmu, tamba ma 10 persen muse. Jadi, tahan do ho mangancui. Tong, marroha do ho, sabele di ngolu on. Sama sude, na ni roha, hami. Ia ma, sahat ma hamu di adongmuna. Jadi, masih dohononku. Songon adong do sipasahaton. Dohonon abangmu, tuhor ma suhutmu, jadi, nah, tapi nggak ada suhutmu. Jadi, boi do bang, bentuk, terus, oke. Oke. Ma barisan, ma. Jangan tengok putar-putar suratnya. Bukan pria, jangan tengok. na mangalap pasupasu parbagason bere nami sian bagas joro nami marhitehite naposona. Martambatamba di hamu lambung, angka las ni roha tu jolo lambung, tu jolo ni ari pe tong, di tangiang nami. Asa dapot na nijalahan muna dohot na nibutuhan. Asa hata ni na matua do dohonon nami tu namboru nami dohot amangboru nami. Andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Pempeng saut matua ma amangboru nami dohot namboru nami. Paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Jadi di bere nami dison, hamu padua, jadi dohonon nami do, selamat berbahagia. Eme sitamba bara ma inna partinggoman ni simorok. Debata ma na martua, sude ma hita diparorot. Pinantikhon ma inna huyuhuyur, topi di tapian. Tu dia pe ho mangalangka pahompuan do mangalului karejo. Tusi ma ho mangalangka, tusi ma dapot Hami. Ala ni pasahathon, mula jadi bang nama hami. Sian angka tulangna dohot angka hulahulana sude. Alang-alang dari ma nama. Beres, Pung Beres. Oh, beres. Jadi, songon on. Tung hami pe pasahathon ulos annon tu pahompu on, ianggo ulos nami na masa i, paparjolo hudang nami tu ho ate. Jadi, asa andor hami ma togu-togu ni lombu, andor tutu togu-togu ni horbo. Nangnang ma ho saurmatua, mairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Jadi di hami pahompu nami na dua. Nangkiningan na tung mansai godang mangalean angka pasu-pasu, baik sian gareja, baik sian angka tulang dohot hula-hula parpudi ma annon sian tulangmu Siagian. Jadi parrohahon ma i, anggiat ma martinangi, marbinege Amanta na martua Debata. Ampe ma i di simanjujungmu, buat di abaram, abing ma di abinganmu. Hata ni na tua-tua mandok, asa tubuan langka tubuan singkoru di atas ni purba tua. Tubuan anak ma tubuan boru, donganmuna ma i saurmatua. Olo. Parrohahon pande nami, alusi do. Pande nami. Tulang Manurung, tulang Manurung, bona ni ari, dohot hula-hula na marhahamaranggi. Rap ma i dohot hula-hula nami na siahaan. Ai ma do gondang na tabo, ia, anggo sonang gondang Manurung i ma. Oh, i do bagus. Hombar sada situtu nami di hamu tulang nami. Mulai sian hulahula hosa tu pala ni ari. Ima na pasahat ulos herbang tu hami anakkonmuna. Raja nami, di las ni roha nami, di naung pasahat hamu ulos herbang tu hami, tu pahompumu. Ai pe tong raja nami, naeng ro ma manomba hamu hulahula nami saluhutna. Hamu tadi situtu na mandokkon raja nami. Ndang sude na bulung nang so sangkot di badia. Ndang sude hamu molo tung pambahenan na so sadia. Molo tung pe raja nami, dari sampulu na hupatupa hami. Pasahat tu sada tu Tung bareba roha ni tulang asa ro hami manomba hamu. Jadi tasuhut siap. Amang pande nami. Laho ro ma hami manomba hamu. Pande ma hamu siap. Ai sibulbul ni pande ma. Somba hami di hamuna martulang dohot bona ni ari, dohot anak ni goaran nami. Ba taringot hamuna do las ni rohamuna i, dibaen hamu marbungabunga tangan nami, dohot angka nantulangmuna burju di nasa soring na on. Mata las situtu roha nami. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Dipasupasu Tuhanta ma angka na niula ni tanganmuna, tarlobi tu pahompu nami na dua on. Asa on tongtong dalanmu pasangaphon hami nasa angka tulangmu dohot angka na mardalan. Asa songon hata ni natuatua mandok, jumpang ma na niluluan, dapot ma na nijalahan. Asa tu sanggar ma amporik, tu luat ma satua. Sinur pinahanmuna, gabe ma na niulamuna. Asa bagot na marharto, mura ma na robean. Horas ma hami na manjalo angka tulang on, angka tulang on. Tu tambana ma di hamu singkat ni marga Butarbutar na mangalean. Boha, ujuan nami nama. Ai boi ma raja nami. Mauliate, ala ma i maun. Ha, anggi doli nami sian dia. Ate, amang pande nami. Hata ni natuatua, di balik dia. Huta Mekiu ate. Diparaon panatapan. Baen damang ma sigondang sitiotio, ndang padomu ma tu hasahatan. Baen ma, baen. Tumpak asi dohot holong ni rohana do di ngolunta sadari on. Marlas ni roha hita sonang so hariburibuan sahat tu mata ni on. Di hamuna amangboru nami, Butarbutar. Dison jongjong hami hulahulamuna marga Siagian di na mangkalashon pesta pamasumasuon dohot adat na gok sian bere nami dohot boru nami tu hulahulamuna marga Sianturi. Adong didok natuatua, poltak bulanina tangkule tangkule, mangaradadat hamu tu hulahulamuna Turi dohot hami nang maule. Di bagasan i sadari on amangboru, ro hami sian hulahulamuna na pasahathon ulos ni ganjang sitorop rambu tu bere nami di bagasan on. Sai anggiat ma di tangiang nami tu Amanta Debata gabe siganjang umur ma hamu sitorop pinompar. Jadi molo songon i pe ulos tarbaen hami sian hami hulahulamuna marga Siagian saluhutna, tu di Bangarra, songon i boru nang bere, dohot angka hulahulamuna, tulang nami Hutagaol. Dohonon nami songon natuatua, sititi ma sigompa, hodong na siruma. Songon i pe ulos tarbaen hami tu hamuna, Amanta Debata ma mangkobasubasuna. Jadi asa pasahat hami ulos nami on ate. Baen jo musikna i asa songon na dao jo bakti ni angka inanta on. Arangarang dairi ma jo, Bapa. Tulang na.